Upululu khwelo. Siyabonga sithokoza zami. Angikhulumi ngini kuphela namhlanje. Ngikhuluma umthwalazi wonke. So ngiyabingelela umthwalazi omuhle wandlela zemhlophe. Bantwana benkosi sohlala. Sanibonani. Sikhuluma ngesizwe sikaMthwakazi lesi. Sikhuluma ngesizwe esikhulu esilezizwe eziningi phakathi. Into ehluphileyo ekuzeni kwabelungu yinto abafika bayifaka esasingelayo ukuthiwa lubandlululo. Kwase kusehlukanisa isizwe sokusenza singaphili ndawonye sibonisana. Kwase kusixabanisa. Umzilikazi ubesendaweni zeMahalisburg la kuMaripo Valley okubamba iGauteng province yonke leyana wonke le northwest and some parts of Limpopo. Kwekuyilizwe lenkosi. Kodwa khona ngale umzilikazi izinduna eziseCaprivi bezingaphansi kwakhe bezithi zingaba lohlupho khonale zithumela izigijimi zenkosini ngokumzilikazi bengasiyo inkosi nje kuyisilo. Umzilikazi besenelisa ukukhipha ibutho lisiya khonale idlule emakhalikhaleni likhwela siya kubongami khonale lisiyaqedwa umsindo oyabukhona ezindaweni zonke. Isizwe lesiyane sisele khonale uMaripo Valley lezi ndaweni zona ziyana. Isilo sakhona isizwe lezo izizwe ezikhona ngale zikamakhosi. Kodwa isilo sakhona ngumzilikazi. Ugogo wami mina ozala baba uMamkandla uphuma phakathi kwazona ziyana izizwe ngabahahla abepilana. Ngikhuluma into engiyazi. Nxa uqansa abantu bathi umzilikazi inkosi yayisilahlekile ngitshela ngokuthi wayethumela amabutho emangweni wona lo wahamba ngawo edlule emakhayikhale siya khona. Wayangena esesendaweni zewantu kulesizwe samaNambiya ngale naso besikhona siqinile. Safika samamukela umzilikazi njengesilo. Isizwe samaNambiya isizwe sikaMzilikazi. Ugogo wami mina ozala umama uMancube uphuma kuleso sizwe. Ngikhuluma into engiyaziyo. Izizwe zebutonga izizwe zonke ezebutonga bathe ngesikhathi behlushwa ngamakololo bazabika kumzilikazi. Wakhipha ibutho lisiya khona le kuZambezi. Esiyalwela isizwe sakhe esebutonga ngoba bekungelanto yetribalism umzilikazi ubebumba esakhe isizwe. Bekulezi zinto ze-slave trade phakathi kwesizwe samatonga amakhiwa ebuye ezothenga abantu ukuthi babe izigqili. Umzilikazi uthe sefaka ubukhosi bakhe ngale yathula inonsense yonke leyo. Umzilikazi belebutho ebelingaphetsheya kukaZambezi ngale. Ngoba isizwe sebutonga kasikho ngapha kuphela sikhona la ngapha. So isizwe sona siyane sebutonga lesingale kukaZambezi besigcina umzilikazi ngoba singesakhe wafaka iregiment yokusivikela.